Txhoov nqaij. Txhoov nqaij na. Nqaij los xaus tshoob. Cov zaub, cov ntsuag yuav coj los ncu xyaw nqaij na, txuj lom. No peb tus tub ntxawg yuav nyab los hauv tsev los xaus tshoob. Cov tsub kaus tsub teb, nkaum ntxoo. Cov no cov tseem ua mov ua zaub. Nyab ib lub teb no los na, tub rooj tub tog. Cov teb rau ib ntsis kwv tij neej tsa sawv daws yuav tuaj haus dej haus cawv. Tau lawm. Cov no yog cov hnyuv mos los? Ib yog hnyuv mos siav los. Tus qau tseem nyob ntawm koj thiab puas yog? Muab npo tso ntawd kom nws txias. Tso ntawm nws txias kawg. Tso koj ib pliag txias ces txhoov noj. Tso ntawm koj. Txhob txawb saum koj, txhob txawb saum koj. Nto cov ov, ntxim qab kawg. Puas tau qab? Qab ces noj. Ntxim qab kawg. Ntxim qab ces daus los rau peb saj ho. Do kiag ces noj no los yeej laib na. Ntxim qab heev li. Xyaw nab npas huam. Ub, tus qhib npias ces nrov muaj ceem luaj li. Nyob xyaw npias rau los. Txawm tsis xyaw los yeej ntsis yeej haus mus sib xyaw ces xyaw kiag rau. Kom sib xyaw kiag. Tsam no tshav kub thiab sov kawg li lawm na. Tus ua num dab tsi los ua li. Neeg tuaj coob lawm, qhov nqaij mos siav ces noj xwb na. Qhov qub no saib yog. Noj qab ne. Cawv ntau lawm noj qab ne. Sov tiag, sawv daws los nyob ua pawg lug xwb. Noj qaub tas, sov xwb. Cov laus los mus haus cawv, laj nyob ces haus cawv tos. Cov poj niam no hlais pob tsawb, hlais pob tsawb ua khaub poob noj na. Tsis muaj riam lawm tseem nrhiav riam. Cov no haus cawv lawm los haus cawv sib xeem, xuas kho loj lawm cov no. Saib plig tas lawm ces tau cawv txaus lawm los haus cawv sib xeem. Xuas kho loj haus xwb. Luaj khaub poob siav los noj lawm. Noj lawm cov yawg na, pab yog tam no yuav noj sib xeem na. Pab poj niam no los noj sib xeem lawm zog na. Ua noj tos. Noj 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 noj. Txawb kiag ntawm koj, tsis noj ntsis peb yam puag taub hau ntim. Tus twg tsis noj peb puag taub hau ntim lawm, daus los lawm. Noj lawm. Noj peb yog puag taub hau ntim lawm. No na, pab tom no noj sib xeem na. Noj tso cov yog na, noj sib xeem na, tus twg noj yeej yog tus laib ob tais na. Li pas tas koj hais, npaum li niam Tooj Pov cov no los, koj nyab Duab Yaj cov no yog. Ntxawm Liab nim yog lam zoo li lub pem txhab los hnav thiab los cas na, ntuag loj ti nkaus yeej puab ntug thiab kuv thiaj hais ne puas yog? Tej neej tej haus na yog puas yog? Nyuj sib ntaus los. Ntshai puag taub hau ntim, ntshai puag taub hau ntim. Kuv twb tias twb tsis noj ces puag taub hau ntim no nws ntshai kuv kawg. Cov no los sib xeem tiag na, twg noj tsis tau puag taub hau ntim thiab cov poj niam no na. Koj noj puas tau na? Koj noj tsis tau no ces puag taub hau ntim no na, lawv hais ntawd na. Noj kom tas na. Peb tus hlob no lov hniav tsawv lawm, noj qeeb zog. Rooj no noj nrawm kawg lawm, tib co hluas xwb noj nrawm kawg lawm. Noj tsuag na. Yog no, noj khaub poob los noj tau, haus cawv los haus tau lawm yog no na. Leej twg tais tas tom qab twg haus cawv no, ntawd rau daws khaub cawv lawm. No yog no haus lub cawv lawv khaub poob, yog leej twg noj lawm qab ces haus mus rau na. Lub nyuag ntawd haus taus kawg na. Xa teb hnyav zog. Xa yog tod tsawv nkaus thiab ntag na. Pab no cov loj tas zog, xa lub khob loj li loj xwb.